Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya báiyain ókkol, mamala Bormár yían de bicí duré giyé fán endilla ekkán kiccú buzá za. Kiccú óito sailé Suriyat hoijja bazé, ar kiccú óito sailé Yomonot hoijja bazé, ar ekká kiccú torki óito sailé Yukrenot hoijja baijjé, Raciyat. Ar ekká torki óito sailé ar yá Folostinot de Israile hoijja bazaiyé. Ziín duniyar asómrong dec ókkol, bicí kimoti dec ókkol. Tuáñra nizor gín nize kucíc nogoillé tobá ói zaibagói. Nizor gín nize zetodin kucíc nogoró, kucíc gorór, honíke thiañ 50 cúa loiyóre 1 mac, ar honíke thiañ 100 thiañ diyóre ekkuare 3-4 mac nuaiyé, ar honíke ebbe nuaiyé. Decór ham ken maincé goré enkoi. Ki óibo fán lage só.